Frères et sœurs en Christ, bienvenue à cette veillée de Noël où ce soir rien n'est comme d'habitude. Notre assemblée est nombreuse et pourtant une grande partie de la paroisse se trouve dispersée aux quatre coins de la France, assistant à la veillée de Noël dans un autre temple, dans une autre église, chez des parents, des beaux-parents ou des enfants. Notre culte du 24 décembre nous transporte vers des souvenirs. Quel que soit notre âge, des impressions ont façonné notre mémoire, notre foi, lors de notre enfance, notre façon d'avoir confiance en Dieu. Et ces impressions nous ramènent à notre enfance, alors laissons-nous interpeller. Et les souvenirs ne nous trompent pas. Ce matin, un grand cuisinier était interviewé à la télévision et on lui demandait quel était son meilleur souvenir de plat de Noël, et il répond, c'est la tablée. Les gens qui étaient autour de la table, qui sont autour de la table. Quelque part, Noël, c'est un peu ça, ce sentiment fort et confus de rassemblement, de partage, de fraternité, pour utiliser un mot de la paroisse ou de l'église. Et au moment où nos vies sont agitées par la houle de fond des fêtes obligatoires, où les cadeaux sont obligatoires, où les réjouissances, les sourires sont quasi obligatoires, ayons simplement une pensée pour ceux qui ne partagent pas cette joie, pour ceux qui sont en souffrance, qui sont dans l'isolement, dans le doute. Laissons-nous joindre ou laissons-nous accoster sur un rivage de fragilité fait de joie et de soucis, de sentiments de soutien aux autres. Accoster un instant pour se réconcilier avec un passé de culture, de vie et de tradition qui se noue aujourd'hui dans une parole que le Christ pose pour nous. Accoster et se reposer du chemin creux et sinueux pour écouter le Christ qui vient dans notre vie pour porter ce que nous ne pouvons pas vivre ou supporter. Ami, si tu es ce voyageur fatigué, profite tant que tu peux de ce voyage de Noël. Guette les moindres paroles de l'Évangile. Scrute les reliefs fragiles de la foi. Sache que le Christ vient pour toi. Voici pour toi venu le moment de la veillée. Oui, tu te souviens de ce psaume qui dit « Celui qui te garde ne sommeille ni ne dort, c'est l'Éternel, il veille, il est comme l'ombre de ta main droite. » Et cette veillée, c'est pour nous une façon d'attendre, de se préparer à la venue de Jésus, petit bébé fragile qui est né sur les routes loin de chez lui. Dieu nous annonce un nouveau-né. Il est porteur d'une parole nouvelle, parole qu'il portera
à partir de son baptême, aux alentours de 30 ans, pendant 1 à 3 années selon les évangiles. Parole qui nous ouvre un espace de liberté dans nos vies. Parole qui fait que nous avons accueilli le Dieu des Juifs pour aimer, pour recevoir et pour donner. C'est le temps de la grâce et de la paix. Ce soir, nous allons veiller avec Marie. Ceux qui ne connaissent pas pensent que les protestants sont fâchés avec Marie. Il n'en est rien. Et nous allons vivre cette naissance avec Marie dans un monologue entrecoupé de pauses musicales et de chants que nous chanterons assis et pas forcément fort, en essayant de rester dans la même tonalité que le texte. Alors laissons-nous guider. Joseph avançait d'un pas monotone. Soudain, je l'ai vu 2 genoux à terre. Il gesticulait, riait et criait. « Cité de David et de mes aïeux, je vois tes murs. Béni soit le ciel. » Puis, tourné vers moi, les yeux pleins de feu, « Regarde, Marie. Voici Bethléem. Tu n'en pouvais plus, mais tu as gagné. Ton enfant naîtra où tu le voulais. » Dans ses grands bras forts, il m'a fait descendre du dos de mon âne. Il m'a installé contre ce buisson qui me garde à l'ombre. Puis il est parti chercher un gîte. Il s'est enfoncé dans le grouillement de tous ceux qui, de Juda, sont venus pour s'inscrire. Et moi, j'ai soupiré de soulagement. C'est fini. Le vent, la soif, le piétinement des gens sur la route, les gémissements d'un peuple à la peine, les imprécations contre les Romains. L'âne, en boitillant, me brisait les reins. Je peux maintenant détendre mon dos. C'est fini, ma peur d'accoucher en route. Joseph était humble en me confessant sa honte d'avoir hésité longtemps. J'ai manqué de foi, je n'y croyais pas. Ton ventre, si gros pour ce long voyage, m'effrayait beaucoup. C'était trop risqué. Et toi, tu insistais, tu m'as convaincu, tu avais raison. Le Seigneur veillait sur notre départ et notre arrivée. Ton aveu, Joseph, m'étonne et m'émeut. L'ange t'avait dit que tout irait bien. Tout n'était pas noir dans son long voyage. Nous avons vécu le long des sentiers, ce qu'avait connu le clan d'Abraham. Nous avons marché. La marche est noblesse. À chaque départ, nous avons prié. Le soir, près du feu, nous disions merci. L'Éternel est grand, à lui seul la gloire. En me portant ici, Joseph était déçu d'avoir à me laisser dans ce réduit sordide. Il secouait la tête et pestait dans sa barbe. Il a bien entendu critiquer la charpente, il est charpentier. Tu n'en peux plus, Joseph. Tu peux dormir. Merci.
Merci de me laisser seul avec Dieu. Je me réveillerai quand le moment viendra. Que tu sortes de cette étable. Tu sais que la loi de notre coutume exige qu'aucun homme, et même le mari, ne puisse être témoin des couches de la femme. Je dois, seul, affronter cette nuit qui commence, mais c'est en étant seul avec notre Seigneur. Ô Éternel, souviens-toi, quand ton ange est venu, c'est une enfant qui l'a trouvé. Une enfant qui t'aimait et qui croyait t'obéir en consacrant ta vie au service du temple. Toi qui sais tout, tu le sais bien. Le grand bonheur de mettre au monde des enfants qui seraient la fierté d'un époux, ce grand bonheur, j'avais fait vœu d'y renoncer. Je connaissais Joseph quand il m'a demandé, je lui en ai voulu et pourtant, il est si bon. Mais je désirais tant avoir pour seul époux. En me prenant au mot, toi, tu m'as exaucé. Par ton souffle et par ta voix, je suis devenue femme, et tu vas me laisser l'enfant que j'ai porté, pour qu'il reçoive en héritage mon respect de ton nom et mon amour pour toi. Je sais que les anciens voulaient me lapider, mais l'homme de Juda qu'Israël tolérait, Joseph le généreux, m'a sauvé du supplice. Qu'il soit à son tour jamais béni. Il aura tout connu en me prenant pour femme. L'angoisse, le mépris, les lazzi, les crachats de ceux dont on disait qu'ils honoraient leur Dieu. Mais il a gagné mon amour. J'avais déjà reçu avec reconnaissance le réconfort des mots que ma mère a trouvés pour me dire que Dieu est le seul juge des hommes. Elle disait aussi, je crois que c'est vrai, que j'aurais à souffrir, me taire et accepter. Mais que beaucoup plus tard, tous, ils me rendraient gloire, même ceux qui m'ont honni. La nuit de mon épreuve est venue et je prie, Seigneur, tu ne m'as pas promis luxe et confort, c'est vrai que cet abri est bien rudimentaire, mais il était inespéré. Il y faisait très noir, Joseph a entrouvert la porte sur la nuit, et la comète est là. Sa lueur dissipe ma peur, je suis seul avec toi, ô Dieu de mes ancêtres, et mon enfant naîtra sans que je sois aidé par aucune assistance humaine. Toi seul m'assisteras. Garde-moi d'avoir peur pour ouvrir à la vie le reclus de mon ventre. J'ai besoin de toutes mes forces. J'ai chagrin à penser qu'il va partir de moi. Je vais, si tu permets, le garder pour moi seul aussi longtemps qu'il fera nuit. Au lever du soleil, pour prévenir Joseph, je chanterai très fort ma fierté d'être mère, après t'avoir remis à toi seul et en secret, l'homme dont tu feras ce que tu as voulu. À chacune de mes douleurs, je me redis que l'enfant qui va prendre vie, c'est ton enfant, Seigneur. Entre deux douleurs, à quoi penses-tu, femme d'Israël, ma sœur inconnue? Qu'en venant vers toi, ton mari t'aimait, moi je pense à Dieu. Seigneur mon Dieu, tu m'as aimé, et l'amour que tu m'as donné, il est encore au fond de moi. Je vais bientôt le mettre au monde, et le monde me le prendra. Mais moi, j'en garderai la trace, tant que je vivrai. La douleur me fouette et me tétanise. Je ne crierai pas, car Joseph l'entendrait, il en souffrirait et j'en aurais honte. Le moment est là. Ne pense à rien d'autre qu'à bien libérer l'enfant qui te quitte. Allez,
un dernier effort et c'en est fini. Au moment du dernier effort, j'ai dû cesser d'être présente à tout ce qui m'aurait distraite de l'acte que j'accomplissais. Quand je suis revenu sur terre, ai-je rêvé ? Pardon. Une femme était près de moi et je lui ai demandé pourquoi elle était là. Qui l'avait prévenue et quel était son nom. Elle n'a pas parlé, elle m'a souri. Elle me tenait l'enfant et me le présentait. Nu, le cordon coupé et noué sur son ventre. Pardon, tout prêt à recevoir le bain de pureté. Elle s'est retirée en chantant un hymne. À ta gloire, notre Dieu. J'ai peut-être rêvé. J'ai lavé mon enfant et je l'ai frotté de sel. J'ai même osé d'huile bénie, oindre ses lèvres. Puis je l'ai roulé dans une peau d'agneau. Tu es mon fils, à moi seul, un instant qui suffit pour donner tout l'amour d'une mère et pour l'enfouir en toi, toi qui n'en sais rien encore. Cet amour qui te soutiendra sans se lasser jusqu'à ma mort, tu me le rends par ta présence, sommeil et souffle si paisible, et ton odeur de nouveau-né. Mais avant de te partager, j'ai promis de t'offrir à celui dont l'amour et le souffle ont fait de moi ta mère. Il est à toi, Seigneur, l'enfant que j'ai porté. Il est à toi, prends garde, prends-le, garde-le, fais de lui un homme généreux et soucieux de ta gloire. Étends sur lui ta main, et puis laisse-le-moi. Joseph parle peu, mais je le connais. Les plis de son front, les plis de ses yeux sont plus éloquents que tous les discours. Quand il a serré son fils dans ses bras pour le regarder, pour le soupeser, j'avais peur d'y lire une réticence, mais son bon regard suffisait pour dire « Tu es mon garçon et je suis ton père ». Chacun de son côté, maintenant, nous rêvons. Joseph de voir son fils fréquenter l'atelier, apprendre en grandissant les secrets du métier, devenir très vite un brillant ouvrier. Moi, je rêve d'un fils qui n'hésite jamais à proclamer bien haut sa mère, plus que toute autre femme, obéie, respectée, plus que toute autre mère, aimée. Ah, Joseph, toi et moi, nous rêvons. Mais qui sait si Dieu ne voudra pas pour lui toute autre chose. Seigneur, je l'ai porté, l'enfant que tu voulais. Dans la sueur et le sang, j'ai vécu sa naissance. Ce passé vient de prendre fin. À présent, il dort à mes côtés. Et je rêve pour lui de l'unique avenir qu'il m'est donné d'imaginer. Si tu l'as suscité pour un autre destin,
que ton humble servante a peine à concevoir, tu sais qu'il est à toi, Éternel. Quand je devrais souffrir de ce qu'il deviendra, je te glorifierai, toi, le Maître absolu. Comme tu l'as voulu, il hérite ma chair. L'ange a choisi le beau nom de Jésus, qui veut dire l'Éternel sauve, mais seul ton souffle peut l'emplir de ton esprit. Qu'il parle et on l'entendra. Qu'il bénisse, on dira, descendant de David, il est saint parmi nous, Jésus, vrai Fils de Dieu. Amen. Alléluia.